Ma haaran 2 keefiripakki ja käekoti sülle. Kui vaatad mind korraks ja siis ütled mulle, puhka jalga, preili iseseisev, kõike kandma ei pea üksi. Ma tean, et oled harjunud, et sinu jalas püksid, kuid lase ma aitan, kui mu pead õrnalt paitad. Ja sa vist ise ka ei tea, et koorem, mida lahustad, ei koosne piimatoodete raskusest või võtmetest mu taskutes, vaid aastate jagu ise hakkama saamist, kui vastutuse merel üksi aerutanud paadis. See on vist vanimate tütarde saatuslik sündroom, kus mehed on oht ja isa on fantoom, kus printsessile andmata jäi talle kuuluv kroon. Ja siin su ees ma seisan nagu ohutules loom. Puhka jalga, preili boss, ma tulen ja ma teen. Võtan tulelt potid, mis hinges üle on keend. Ja ma seisan tardunult. Jookseb elu silme ees, et ma ei ole teadnud, kes on turvaline mees. Mitte lihtsalt minu välja mõeldud fantaasia hüpotees, vaid keegi, kes maandab elu ümber ja mu sees. Mõistan, et pean vabaks andma kaitsed, mida loonud, need, mis mind on elusana tänasesse toonud. Kuid rohkem ma ei soovi, ei saa ega taha, iseseisvuse rüüma augamatan maha. Sind mu kallis preili, kes rinda aina tagus, sõnu masan üksi su sõnastikus jagus, teistelegi jagada. Uskudes, et survival mode'is jääme kindlalt elama, kuid nukker oleks jääda seda paati üksi vedama. Nendel matustel ma naeratan, annan kergusega maale, kui enda sees sean paika polaarsuse kaale. Ma tahan olla naine, kes vastu sinu kaljut peksab kirglikult kui laine. Elu joovastusest purjus, sest sina oled kaine. Ma saan olla müstika, sest sina oled maine. Ma toetan siis su õlale oma koormatud pea ja hingan välja mõttega, et nii on päris hea.